Leikashi ramnaobing, ajava ithumna ningkazapwui maramli thukmeida mavāranglakha, psychology wui viewpoint einala, ning hi khikhala, manglā hi khikhala, kala phasā hi khikhala kaji hi machukngarumngaida lei. Kachikathānava ningkazat kala phasā kazatwui maramli thukmeida machukngarumngai leisāpaiya. Nathumla khangmilu, ithumna rimeithuida ning, manglā kala phasā hi theikhuilaga, chiwui thili mathang mathang vākhavai sāsa kaji hāngsanghaida leiya. Ning eina phasā hi khikhala jiakha, ning eina phasā hi ngakhai khangkhai ayur achak khanina. Ani hi mangarumlāk jidala. Ningnava ina mahānglala, nathumnala phaptā sālapai, kha thāda iwui khamatui hili pheisin sāpaimeikhavai jihaole. Ina hāngthathaoke. Ningpa hiva khikhala jiakha, masili pai kathāna, masāchupaimana, mi einala matheipaimana, kashāla mashāpaimana. Da chili ning hoiya. Ithumna nganuilakha ngasan sāngnaoda, electricity li or current li, light li iwui ningna thakmeida, aring lāngda Delhi vāshap, aring lāngdala Korea vāshap iwui ning kaphaning hi chang. Da chili ning ho jidala. Kha phasānava atang eina leida khalei hili phasā kahona. Nawui kuingatok hila phasāna, chi ning maningmana. Ithum kung ning ot sākhavai, machukkhavai, phaningkhuikhavai, kala phaptākhavai, ithumwui akap akha semsangmi jidala. Chili akap chili kuingatok kahona. Ithumna CPU, computer kasing atam tharan CPU hi mazangda leiakha ot masāpai jidala computer ot hi chang. CPU khaleiwui vang eina ot sāpai jidala computer hi. Sākhamei eina ithumwui kuingatokpa hiva phasā yur akai akhana, akai china khi sāngasak khala jiakha ithumli ning sāngasak kajina, ning ot sāngasak kajina. Apāng hi semsangkhami hi apāngwui ot sākhavai semsangkhamina. Sākhamei eina ning ot sākhavai kuingatok semsangkhamina. Phasā akai akhana kuingatok hiva. Chieina phasā eina ningwui khangatei chi chithāi. Ningpanava ithumna theiserkahaina, ningpanava masili pai kazat thāda ngatei khangai eina zatsālapaiya. Chili ning hoiya. Chieina ning hi pangshap leilāk kahai akhana. Ning eina phasā hi mangarumlākmana, kha ani hi relationship va kahak khalei. Pangshap leilāk kahai khani hi relationship va kahak khalei jidala. Ningna khanangaola phasāli sāchura, phasāli khanangaola ningli sāchura. Thā ani hi thāda ngarumzat. Hand to hand da chang, pāng ngasunlaga jidala. Kaikhava, kachikathā kaikhava, ning kazat leiakha, maram leilākla thaosang jidala. Kaikhava kaosangra. Da chili aniwui relationship chi sālei. Kha ning hi kathā khala jiakha, ithum ning eina phasā hi mangarummana kajipava. Nana ning ngatei hang eina phaningsāpai. Ning hi machuk ngatei hang eina zatsāpai. Kha nawui phasāna ngatei hang eina leisāpai. Nawui phasāna ngatei hang eina leisāpai. Nawui ningna ngatei hang eina leisāpai. Chili, aniwui khangatei chili kahāngna. Arui nana iwui hi nganāsālapai. Kha nawui ningpanava, nawui phasānava bed li pisālapai. Kha nawui ningpanava ili concentrate sāsālapai. Nawui ningpanava ara chili zatsālapai. Da ani hi sāda ngatei hang eina zat kajina, rang ning eina phasā hi. Chieina ara manglānava khikhala jiakha, manglānava thāda leiphalungkahai ayur achat akhana. Manglā hiva thāda leiphalungkahai ayur achat, jiakha nathum kathāda phaptāli khala. Mi akha hi paralyze sālaga pura thikahaina, phasāla ningla ot masālākra jina. Kha awuili ringda khalei hi khak kasuimang. Khak kasuimang leida khaleina. Malung hi ashinao taktak eina kaphaoda. Da ashi kapda khalei chi, ringda khaleiwui vang ashi kapda khalei ka, or ashi kapwui vang kharing khalei jira to. Ali ringkhavai akha khaleiwui vang eina, khikhala akha kazangwui vang eina ashi kapda khaleina jidala. Chi phaptā leingasakngai. Athang ithumna computer CPU wui maramli machukhaira. Na ara phone yaosa. Phone hi leida khaleidala. Phone singda khaleina. Phone atang akha hi. Phone li darkar sāda khalei katonga, akapa katonga semsangkahaina. Semsangserlaga phone chili battery mazangda leiakha nawui phone chi shichinpaimarala. Athang CPU, computer wui maramli ngazekhaira. Computer hi CPU mazangda leiakha, CPU da akap akha chi chang, akap chi mazangda leiakha, computer hi hiyākha mathāda atang hili kasemhai sālala, CPU mazangda leiakha ot masāpai jidala. Kha CPU chila ali ot sākhavaiya current akha mamida leiakha, CPU chila ot masāpailui jidala. Light hi mamida leiakha CPU chi ot masāpai jidala. Light hi, thākha light hi kali rāla, rāra jiakha, light hila khangatei akhana milui jidala. Khangatei akhana mimilaga naturally vāta jidala, nature na khami jidala. Da khikha akhana milaga CPU pa hila light pansanglaga shichinpai jidala. Sākhamei eina nawui ning ot sāda khalei, nawui malungli ashi kapda khalei hi khina kapngasak to jiakha, na ashi kaphaida kharing maning jidala. Kha ringkhavai akha leihaokida na ashi kapda khaleina jidala. Ringkhavai akha khalei vang ashi kaplaga na ning ot sāda khaleina jidala. Chieina chili manglā hoi. Khikhala akha khalei chili manglā kahona. Ithum khira vākhangsa jiakha, arui science vākhangsa jiakha nature jihaora. Kha ithum phasā mirinli hāngakha chi manglāna. Manglā akha leiphungda, nali ringkhavai akha leiphungda lei. Na Na manglā khaleiwui vang na ashee kapda khaleina. Na manglā khaleiwui vang ning ot sāda khaleina. Na manglā khaleiwui vang na ringda khaleina. China nawui evidence na, china nawui proof na. Athang phone chi atang eina leilala, battery mazangla hika makannāmana. Chang, battery pa hi manglā kathāna. Kha battery hila kachili rākhala jiakha nature li rāi. Chieina ithum manglā hila akhava leiphalunghaokida ithum kharingna kaji hi latlui latluida kahāngna. Ara corona hi azak matheimana da, maleimana kaji mahāngpai sāla. Maningla. Corona hi azak matheimana da, ai corona maleimana da ithum ning tākhok eina zatkapai maningla ko. Corona khaleiwui vang eina, amikli matheirar sālala khaleiwui vang eina, mi kachālaga, mi thilaga, hospitalize sālaga, khanang chotda khalei hi khiwuivang do. Azak matheirarla leiya kaji china proof dala. Iwui mouse hi wireless na, wire makāmana thālala, hi wire makālala katā khali singla zatpai sāla. Phone, iwui laptop ngareopai sāla. Hina kahāngva khikhala jiakha, anili connect sākhavai akha leila mo kaji hi china hāng sāla. Mi kainava matheirarmana kha, khikhava akha leida khalei dala. Chiwuivang eina ot sākapai dala. Maningla. Chiwuivang eina corona kazālala, corona hi amik eina matheirarlala leiphalunga kaji khina proof sākhala jiakha, mi kathi kasār kakhanang kachot, aja lockdown hina proof dala. Maningla. Chieina chi honkam chithākha maina Varivarali amik eina matheirarmana da Varivara maleimana majipai sāla. Ina hi vāngailui jina chang. Varivara hi azak eina matheirarthuda, mik eina matheirarthuda maleimana majipai sāla. Athang corona wui leiya kaji hi mik eina matheirar sālala leiya kaji hi khina evidence khala jiakha, kakhanang kachot kathi kasār hina evidence na. Nawui manglā leiya kaji hi khina proof khala jiakha, na ashee kapda lei, na ringda lei kaji hi, psychological viewpoint eina hānglu jiakha, manglā khaleiwui vang eina na ringda khaleina kajina. Na manglā khaleiwui vang eina na ning ot sāda khaleina kajina. China proof na. Na ringda khalei hi na manglāwui proof na kajina. Thākha Varivara, ithumna mik eina matheirarla leida khalei Varivara hi mik eina matheimana da, a maleimana jipairala. Thākha a leiya jiakha awui evidence kali leida lei do. Ithumna Bible katamnaobing chungmeikharda theisālapai chang. Kaphung, kaphā kala kazingramwui tekhamatei yangkalaga Varivarawui hakkhamahā shānkhuida Psalm lila Romans lila zangda. Da china kahāngva Varivara amik eina matheilala awui evidence, awui proof chi kali leikhala jiakha, na mashāli leira, i mashāli leida khaleina. Na khalei chi, i khalei hi a leiya kaji proof na. Kaphung shānvālaga mashanvārarmana. Kazingram arui nangda mikumona study masārarranga. Ithumwui ngayinao hi nangda, ngayi hi nangda mikumona study masārarranga. Da hi kahakmahāda semhaida khalei hi, khiwui proof la do. Akha khaleiwui vang eina khalei maningsāmala. Na manglā, nana matheikharar manglā akha khaleiwui vang eina na kharing maningla. Battery khaleiwui vang eina CPU chi ot sākapai maningla. Chithākha maina, okathuili leida khalei tekhamatei apuk apakva hi khalei hi khiwui evidence sāra do, amamang eina leisāpaila, na khikha maleila ringpaila. Akha khaleiwui vang kharingna, chithākha maina evidence leida khalei, akha khaleiwui vang evidence leida khaleina. Chieina Varivarana i chi ina jidala. China kahāngva khikhala jiakha, a hi manglā sāsāpai, or apuk apak kaji a sāsāpai, khikhala akha sāsāpai jidala. Hakkhamahā, haophokla, katangla, chi a sāsāpai jidala. Chieina awui tekhamatei chi na eina phongshokda khalei dala. Nawui asā eina, nawui azak eina, nawui manglā, nawui kharing hi eina phongshok jidala. Kaphung yangshānkalaga mashānkharar chi eina phongshok jidala awui tekhamatei chi. Evidence leida leiakha, chi haophoka maleisāmarala kaji chi machuk masakngai chang. Chieina ithum doubts leingaida khaleibing. I psychology katamnaona, Bible katamnao maningmana, kha ina sāda khalei hi, i Varivarawui otram ngathāra kajiwui vang eina psychology wui viewpoint apply sālaga Varivarawui maramli matuida khaleina, ili chiwui vang leida makhuimilu. Kha ithum main papa, nawui ning ringphāngasaksa jiakha, wuklung ringphāngasaksa jiakha, nawui mirin ringphāngasaksa jiakha, Varivarali hamsanglaga kasi kharing hina khamataina chiwui vang eina ina Varivara vak thuiya thuiya kajina, ili chiwui vang ngākmilu. Kha ithum phaptārumsa, Varivara leiphalunghaokida evidence leida khaleina kaji phaptāngasakngai. Arui ithumna English liva manglā, Tangkhul tuiliva manglā jihaomana. English liva manglā eina spirit thing da jidala, soul eina spirit thing. Soul pa hiva katongli zanga, sāyurlila zanga, mikumolila zanga, soul chi chili chang. Soul pa hinava kathākhala jiakha athang ithum manglā chili kahāngna. Kha sāyurliva intelligence jiakha thangmet hi masangmi jidala, kuingatokli chang, kuingatok akap akai semsang khami chili thangmetwui masangmida, chimangna khangateina, soul va zangsera. Kha mikumo eina sāyurwui khangatei hila khikhala jiakha, mikumoliva spirit pa hi sangmi jidala. Hiwui pa hi ithum psychology katam ngateida phaptāngaroksera, kaikhanava Hindu Muslim bingnava athumwui shitkasang athishurda thuihaora. Ithum Vareshiva Bible wui athishurda matuingai. Hi spirit hi ithumli kasem atamli Varena khaksuisang khami chi, chili spirit ho. Spirit pana hi, khikhala jiakha ali phākhavai, khangachee ithumli hakkhamei leiphalunga kachi phaptākhavai spirit hi mi kaji thāla. Chang, spirit hi kathāla jiakha, na phone hi ithum khareliva, phone smartphone mashokranglakha keypad leisai, keypad chi phone sākhavai mangmana, or thāda ngareonao khavai, singnao khavai, thāda jaoli chang. Kha ara ithum smartphone khong atamliva kathāla jiakha, smartphone wui alung chili internet connect sākhavai semsangmi jidala. Thākhameina Varena ithumli kasem atamli, ithumwui wuklungli, ithumwui manglā hili akha ngarumda semsangmi jidala. Chi semkasang chi khikhala jiakha spirit hoi chili. Ili hakkhamei leilamo, khamashung chi hilamo da phākhui khavaiya akap akha semsangmi jidala. Chili spirit kahona. Chieina angangnaopa hi pharātālaga chapda lei, pharātā khaleoda chapda khalei, or chapda khalei chi khiwuivang na to, kakhanangwui vang, kachap rāka ringkaphāwui vang, ali phap katāva akha leida khalei dala, chiwuivang chapda khaleina jidala. Na angangnao zathei tharpa chi, or ngoktheipa chi, ali makharar, ali kharar chieina khangachee thangmei jidala. Ali khipākhana kakapik matamseila a kapik jidala. Khangathum hi khipākhana matamseila a hi khangathum theikhaila, ngathum thei jidala, otnao atheinao thei. Khiwuivang to, khipāna tammi to, khipākhana matammimana, a mashāli zangkahaina chi. Ithumli manglā kasem atamli thangmetla mihaokida chili sangmiser kahaina. Vareli phākhavai chila chili sangmi kahaina. Arui atheist da, Vare maleimana da mi leida khalei mila kachungkha lei. Athum eina tangda okathuiwui tekhamatei hingshanvālaga, hithāda akhava leiphalungdalei kajiwui doubts va leishon jidala. Kha tuiliva mamatuishokmana, Vare maleimana kaji tuiliva athum hi phaningshonna. Chang, chieina manglā chi, spirit chi chili kahāng. Spirit pana Vareli connect sākhavai, link sākhavai akap akha semmi jidala ithumli. Chili spirit kahona. Chieina soul panava katongli zang, soul pana. Kha ara thangmet panava kuingatokpali kharāna chang, mind eina kharāna. Thangmet sāyurli mazangmana, kha thangmet chi kuingatokli semsanghaoda ithumna chi phaninglaga chili ning kahona. Chieina ara ina hili machansang kahai panava ithum kachikathāna avā avābing phone makhamathā singhaoda iwui hi mayangkapai leisākha athumla khayang ngasakngai, iwui hi mathāhaoda yangngasaklu kajipa maningmana, kha avā avābingna katam kashuli or matamkhuithuda or thāda matheivāthuda makathei leisākha okathuiwui tekhamatei theingasakngai, okathuiwui reikasangla theingasakngai, kala Varewui hakkhamahā chila theingasakngai. Vare hi amik eina matheimana da maleimana kaji hi maphaningngasakngaimana. A khaleiwui vang eina na i khaleina kaji hi, kazingram yangkālaga tekhamatei khalei hi, hithā kajilamo, akhava leiphalunglamo, i manglā khaleiwui vang i ashee kaplaga ringda khaleilamo kaji thāda, akha khaleiwui vang eina, hakkhamataiya akha khaleiwui vang eina okathui hithāda khaleilamo kaji thei shānkhuingasakngai. Chieina nawui atam kahāngli avā avābinglila share sāngasakngai, nawui leikashibingli share sāmilu, kala athumlila tekhamatei theikhuingasaklu. Arui ithumna video akha yangngarumsa, video hi yanglaga Varewui tekhamatei kala mirinwui kakhalatla shānkhuisa. Ningshishai. Na i hi kayākha hakda lei da phaningda lei do? Ukhrul to Imphal or Kamjong to Imphal katā hila ithumwui vang chotlāka, tālāk kahaina chang. Ukhrul to Delhi, Chennai or India kānshoklaga Korea, Japan, Australia, England, USA machukvālaga ithumwui vangva okathui haklāk kahai mamachukvā kharar okathui akhana. Mikumo ithumwui vang hili kahaka okathui hi ithumna yangkālaga theida khalei zimik chili compare kasā atam tharan okathui hi teonao da matheirarlui jidala. Chili kateo jidala. Hi zimikna. Zimikli compare sālaga okathui hi kayākha teoda lei? Thākha na kayākha teoda leira do? Zimik hi sirā yur akhana. Sirā yur ngachaili zimikli teokhameiya sirā leifuya. Zimikli hakkhameiya sirā leifuya. Hibing hi sirāna. Sirā hi ithumwui galaxy li leida khalei khonina theida khalei sirā hi. Aram galaxy hi khikhala kaji yangvāma chieina phaptāra. Hi sirā serna. Sirābing hi hiyākha haklala tānada leihaokida ithumwui mitna teolāk eina theida khaleina. Sirā kazingram heavenly bodies jihaora chang, malungkui meteoroid, asteroid, malungkui kachungkha hi ngarumserlaga mashan kharar sirā, situili chungkhamei sirā yur heavenly bodies bing hi ngarumserlaga hakkhameiya apam akha form sā jina. Apambing hi physics wui law apply sālaga centripetal force or gravitational force hi ngarumserlaga arui, khito, magnet na ngakhuingaroklaga mangathulaga pam thāda apam akha form sālaga pam jidala. Thāda form kasā chili ithumna tara khaida leikha, seinu kathā hi khaida leikha, seinu kakhaiwui round maleimala. Thāda khalei thāda lei jidala. Chiwui vang eina hi Milky Way hoi. Milky Way akha form sālaga pamda khalei hi khi hokhala jiakha galaxy hoi. Galaxy hili, galaxy hi akhamang maleilui jidala. Galaxy hi mashan kharar thingnam khaleida khalei dala. Galaxy hiyākha leida khalei hi, sirāli chungkhamei, cityli chungkhamei, galaxy kachungkha leifuda khaleina. Athang ina kahāng thāda, galaxy akha hi heavenly bodies hi kazingramwui ngalungkui, okathui ranu, zimik sirā ranu, ngarumsanglaga galaxy akha form sāi. Galaxy hi form sāhailaga galaxy akhamang maleilui jidala, galaxy kachungkha leida khalei dala, galaxy khangateila sirāla zimikla kachāngla kachungkha leida khaleina. Chivang eina cosmologist da arui astronomy wui branch akha chang, kazingramwui study kasābing, athumna khi hāngkhala jiakha, galaxy khangateilila ithum thāda miyur mijat khangatei pamda leira da kahāng chi chivang, ithumna marakhali movie yangakha, mikumo makhaning azak alien da, terrestrial organism da, ayar khangateiwui eina rālaga okathuili rai rākasāwui film kathāla leidala. Da chi chivang eina scientist athumna khiwui phap katā leilaga kahāngna. Galaxy hi kachungkha leifuda khalei mashan kharar chang. Galaxy bing hi ngarumsanglaga khi form sākhala jiakha, hakkhameiya apuk apak akha form sāi jila. Hakkhameiya apuk apak hili khi hokhala jiakha ithumna universe hoi. Universe kaji hi khikhala jiakha akhamang, akhamang kaja apuk apak akha kajina. Universe hi akhamang maleilui jila. Universe hi matik kaja mashan kharara universe kachungkha lei jila. Chieina cosmologist bingna khi hāngkhala jiakha universe hili multiverse hoi. Kachungkha leida khalei hili ara multiverse hoi chang. Multiverse hi ngarumsanglaga hakkhameiya entities da hakkhameiya yur akha form sālui leira da shitkasang lei. Chieina universe wui ngachaili, multiverse wui ngachaili, universe, ithumwui universe hi yangluisa. Universe hi athang ithumna ngasak rākahai thāda, ithumwui phasā hi cell na semkahai jila, akuna chang. Ithumwui amathin amalung aphar hi akuna akutenaona semkahai jila, aku ngarai kacha, akubing chi ngarumlaga khi form sākhala jiakha, arui akubing china tissue form sā jila. Tissue chi ngarai kacha tissue bing chi ngarumlaga organ form sā jila. Organ khani kathum chi ngarumlaga ithumwui phasā hi semkahai jila. Arukuiwui organ, amalung apharwui organ ngarumsanglaga ithumwui phasā semkahai jila. Chithākhamei eina arui universe, multiverse chi hithāda semkahai jila. Chieina arui ithumwui galaxy hi heavenly bodies da ngalungkui hi mainla semkahai. Hi ithumwui galaxy na. Galaxy chiyākha ngachai chili ithumwui galaxy wui alung hili vākatangnaolila, vākatangnaoli vālei jina ithum apam hi. Vākatang apam chili hakkhameiya kachungkha leifuda khaleina ithumli. Teolala teomeithui kaja apamli vālei jina. Teomeithui kaja thāda ayurnao akhana ithumli okathui hi. Arui china hili ithumna star kanungailaga hili ithumna solar system hoi. Hi ithumwui khongnaina, okathui khongnai, ithumna morning star, evening star, mijinmang thorwui sirā, horcham mikahai zingwui sirā da marakhali chibing china arui chi chang. Chieina arui hi okathui solar system. Chieina nali machuk kasak kahaiva, chili khakatāwui eina unglaga multiverse wui eina universe ung, universe wui eina star chili kahaka yur leifu, galaxy chili kha leifu, chiwui ngachaili ithum kateonao mang rālei jidala. Chivang eina cosmologist bingna khi hāngkhala jiakha ayur khangateila kachungkha leisāpaiya da kahāngna. Chieina arui Bible li yao shākhawuili akhamang haokida, hangchikoda chikoli nothailaga akhali phākazat kaji chi, chila, chila mashungsāpaiya kaji chi thāda iwui kaphaning share kasāna. Chieina Psalm 66 wui 5 li khi hāngkhala jiakha, rāyanglu Varewui matakhak kahai. Mikumo ithum kathāli, ithum kathāwui vang hiyākha matakhak kahai semmihaida leiya, awui ming tekmatei khavai da Psalm 66 wui 5 li hānghaida leiya. Chieina ithumna machukki kaji, machuk khangasak khangai pānava, Varewui matakhak kahai kayākha matakhak kachangkhat khala kaji machuk ngasakngai chang. Chieina arui aku akaiwui, mik eina matheikhararwuila kachungkha lei, chi next li phengrum naosa, yangmikahai chiwui vang ningshihaira nathum saikorali.